Teuma kiban cara tayamum? Maka neupeugah malam nyoe, nyang peurtama, rukon tayamum limong peukara. Bila na ureuëng tanyong padub boh rukon seumbahyang, 13. Rukon tayamum limong peukara. Nyang teuh teuma, nyang peurtama, memindahkan debu kepada anggota tayamum. Peurtama, memindahkan debu bak anggota tayamum. Tamita abée nyang beutôi-beutôi abée. Dubna tamita, 'et ukoran saboh canca ka mada. Jadi, nyang beutôi-beutôi abée tapeuduek di ateueh keureutah, geutanyoe dalam keuadaan sakét. Tayue bak aneuk teuh, hai aneuk, tatreun siat u yup, tamita abée, kon katuri abée. Ha, cok abée peuduek ateueh keureutah. Ban peuduek ateueh keureutah, beudôh geutanyoe ureuëng sakét, tipék laju jaroe bak keureutah ataupun bak abée nyang na di ateueh keureutah bunoe. Jadi, rukon nyang peurtama, memindahkan debu bak anggota tayamum. Anggota tayamum dua. Peurtama, muka, nyang keudua, tangan. Dua macam. Hana boh ya bah jih. Ha, nyang peurtama, muka, nyang keudua, jaroe. Cok abée peuduek jaroe. Kemudian, memindahkan. Ha, memindahkan bak teumpat tayamum. Peurtama muka, cok, ya. Dikala tabeuet daripada jaroe bunoe keutika taleutakkan bak debu, maka di saat nyan kheueh tamong teuk syarat nyang keudua, niat untuk membolehkan salat fardu. Niet, nyan ban tacok. Meunan tagrak untuk taneuk pinah bak muka untuk membolehkan sembahyang fardu. Nah, ban tapeuduek. Óh na tapeuduek, 'et ukoran batasan muka nyang wajéb rhah deungon ie. Dari ateueh 'et keubiasaan iteumé ôk, dari sampéng 'et leumiek pinyueng, dari yup 'et beujumpa dua tulang, dua tuleueng nyoe. Nyan ban tapeuduek. Memindahkan untuk membolehkan sembahyang ataupun untuk membolehkan sembahyang fardu. Ha, ban tapeuduek. Habéh. Nyang peurtama. Nyang keudua, nyang peurtama meunoe memindahkan debu. Nyang keudua, niat untuk membolehkan tayamum. Hah? Sigoe. Oh, untuk membolehkan sembahyang fardu ataupun lôn tayamum nyoe untuk jeuet sembahyang fardu. Kedua, rukon nyang keulhèe menyapu muka. Pertama, peuduek jaroe. Kedua, niet untuk membolehkan sembahyang fardu. Ketiga, meletakkan tangan pada muka. Ha. Ka lhèe. Kemudian, wajib meratakan debu itu pada sekalian muka. Gata peugah meunoe. Kon peurata meunoe. Ha, meunyoe nyan ie. Nyoe peurata jih, peurata tapeulalu jaroe 'et batasan muka. Bèk meunoe mantong. Nyoe hana keunoe. Nah, jadi beumeuratai 'et anggota muka. Ka lhèe. Toh lhèe? Pertama, rukun tayamum. Pertama, cit mat. Pertama, memindahkan debu. Ya. Kedua, niet untuk membolehkan sembahyang fardu. Ketiga, meletakkan tangan pada muka. Padum boh? Lhèe. Óh watèe tapeuduek bak muka, peue na geusyaratkan inan beumeratai. Pada tempat yang di hadapan hidungnya itu, karena kebanyakan manusia lupa daripadanya itu. Jadi sekalian muka termasuk idông. Sabab ureueng biasa meunyoe inoe geupeugah tuwoe ginan bak geucok untuk membolehkan sembahyang. Nyan geupeugah. Inoe hana keunong. Di kiban cit. Ya. Pokok jih beuhabéh meurahôb beuna troh bak idông. Pokok jih cara na bak droe teuh lah. Ya, ya. Ka troh. Jadi kon makna meurata inan lagèe tapeurata ie beuhabéh keunoe, kon nyan. Beuhabéh geusu 'et batasan muka. Nyan nyang keulhèe. Yang keempat, menyapu kedua tangan itu hingga kedua siku. Nyan nyang keupeuet. Nyang keulhèe ka meudum, ka meu'oh ilèe. Kemudian nyang keupeuet, tepuk sekali lagi. Tepuk sigoe teuk. Kemudian, beuet untuk membasuh tangan hingga siku. Nyan ban tabeuet. Ka? Nyan tapeuduek. Nyan. Nyan. Ya kan? Balek. Bèk meunoe, nyang meunoe ka meusapat. Ban tabeuet, nyoe u ateueh, nyoe rot yub. Jaroe uneuen, beuet u ateueh, jaroe wie, peuduek u yub. Nyan ban tapeuduek. Kemudian beurata cit, beuhabéh daripada jaroe. Ha. Ka ya? Kemudian, nah, beurata. Ha, meunoe ju. Bèk meunoe. Ha. Kemudian, jaroe rot uneuen peuduek, rot yub jaroe wie. Ya, beuhabéh juga beurata. Ha. Bèk meunoe cit, beumeujungkat. Ha, sabab nyoe keunoe keu na abèe, inoe na abèe, bèk sampai meusapat. Cara jih nyang keu bak droe teuh. Ya, dan bèk sampai teubeuet. Meunyoe teubeuet, suah teupuk lom. Kiban bèk teubeuet, ban tapeuduek. Nya. Ya, bèk teubeuet-teubeuet meunoe. Beuhabéh, ya, rot ateueh. Ya, jungkat bacut. Peuduek rot yub teuma. Kemudian, rot ateueh. Ha, habéh. Hanjeuet, sabab nyoe abèe, abèe sama abèe beukasan daripada pleue nyoe bunoe. Nyoe kan tapleue bunoe kan? Meunyoe inoe keu na abèe cit, ban tapleue bunoe ka hanjeuet lé keunoe. Ha, kiban cit troh keunoe. Ha. Ro keunoe, pane ro, maka jih abèe nyan dhôi. Kadang syadeueng ta-eu abèe kon, ibarat tapeugah, na ladôm ureueng peugah jeuet tayamom bak binéh kursi. Kana kursi dalam pesawat ataupun kursi dalam moto. Bitipèk ju, ataupun bak bintéh. Bak bintéh rumoh nyan, watèe jak moto. Ha, meunyoe bak kaca, cit jeuet gamba. Ha, tuléh. Ya kan? Beutôi bak kaca moto. Kai tuléh na gamba laba-laba lé aneuk miet. Nyan pakon jeuet tuléh, karena na abèe, na dhôi. Nyang keu lagèe nyan dhôi nyan. Teuma pane mungken rhot-rhot keunoe jih, nyan mada beugok. Nyang keunoe ju. Rot ateueh habéh. Seumayang ju. Peue seumayang? Seumayang fardu. Saboh seumayang peureulèe, sigoe tayamom. Seumayang asa, tayamom lom. Seumayang maghrib, tayamom lom. Meunyoe seumayang sunat, nyan jeuet deungon saboh tayamom. Jeuet peue? Jeuet le-le deungon saboh tayamom. Na meuhi peunteng, Abang Pet? Sabab tanyoe meunyoe atra hana taalami, tantang lagèe hi pura-pura. Jadi meunyoe ka sakét ataupun kon sakét, teutak, teutak ataupun luka, lagée haba nyan cit, hana jeuet keunong ié, ka meutipék bée raya. Nyan pun tayamum cit. Teuma geutanyoe kadang meudub sehat teuh. Dub sehat dan taseumayang. Apalagi ka sakét. Nyang keu nyan barô meuhi hana peunteng. Keupeue tayamum-tayamum? Meuwudhu mantong watée sehat dan seumayang, keupeue tayamum? Padahai geuajarkan tayamum tujuan jih supaya bék takeubah-keubah seumayang. Karena buet keubah seumayang dosa rayeuk, dosa paleng raya. Dum na raya. Sabai tanyoe watée geupeugah dosa bie raya, hana tuoh bayang bie na raya. Barô meu'oh raya dosa, angko watée maté singoh. Nyang keu meunan sagai. Dum na rayeuk dosa tinggai seumayang angko watée maté. Maka mudah-mudahan walaupun hék-hék teuh nyang seumayang bék tinggai. Ka tinggai nyang ka u likot, taqadha. Kon bék lé tinggai, nyang pertama. Nyang pertama bék lé tinggai. Nyang kedua wajib qadha. Kiban cara lôn qadha, Teungku? Lôn jak seumula, jak pula pingku lam blang, han meuteumé. Paleng kureueng geutanyoe na niet lam até teuh untuk taqadha. Keumudian dalam saboh seumbahyang saboh qadha, paleng kureueng. Jinoe ka seumayang Maghrib. Seumayang Maghrib, "Shalli fardhal maghribi salasa raka'atin adaan lillahi ta'ala," nyang tunai. Sengaja lôn seumayang peureulée Maghrib lhée rakaat lôn ikot imum karena Allah Ta'ala. Ka habéh lhée rakaat, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Beudôh lom geutanyoe untuk qadha Maghrib. Kiban taniet, sengaja lôn seumayang peureulée Maghrib lhée rakaat qadha. Ataupun sengaja lôn qadha seumayang peureulée Maghrib lhée rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Sabab nyan hana taikot imum. Tunai karena Allah Ta'ala. Bah lhée rakaat, assalamualaikum, assalamualaikum, ka saboh. Eunteuk troh Isya, bék lé tajép kupi. Tanyoe ureuëng agam. Lhée rakaat, apa keuh? Peuet rakaat. Sengaja lôn seumayang peureulée Isya peuet rakaat, lôn ikot imum tunai. Assalamualaikum, assalamualaikum. Beudôh lom geutanyoe. Sengaja lôn seumayang peureulée Isya peuet rakaat ka qadha. Karena Allah Ta'ala. Ka glah dua. Teuma seulagée nyan tapeubuet sabé, keumudian lam até teuh teutap tayakin untuk beumeuteumong peubuet, beumeuteumong qadha. Asai na ceulah-ceulah watée qadha. Teuma tanyoe kadang-kadang sibuk, paleng kureueng nyan keuh limong boh rakaat. Pokok limong boh seumbahyang tunai, limong boh seumbahyang qadha. Bék tapike nyoe itôb ngon tulak-tulak kafarah nyan, na itôb. Alah, eunteuk bah tulak kafarah. Ha. Bila singoh ka laéh, han ék lé taqadha. Han ék lé taqadha, ka meuninggai. Keumudian tayue tulak ateueh kafarah. Han itôb ngon tulak kafarah. Nyan keuh nyang peurtama bunoe niet teuh ban buet untuk mita watée untuk qadha. Keumudian paleng kureueng dalam limong boh seumayang wajéb, limong boh seumayang qadha. Sabé lagée nyan niet teuh ban buet beuhabéh. Keumudian pada saat tertentu kadang meuninggai, woe bak Allah. Allah Maha Rahman, Allah Maha Rahim. Mudah-mudahan karena meunoe na niet teuh untuk tanyoe lakukan, Allah neupeumeu'ah. Mudah-mudahan, keu pasti, wallahu a'lam. Mudah-mudahan. Karena kan Allah Maha Mengampuni terhadap segala dosa hamba. Karena dalam saboh riwayat geupeugah sidroe preman, jeuet preman nyang luar biasa, sampai ka dipoh manusia 99 droe awai pada masa nabi-nabi nyang awai. 99 droe. Jangankan 99 droe, sidroe mantong manusia nyang seuiman Islam tapoh deungon hana seubab, dosa jih saban ka lagée tapoh seuluruh manusia. Nyan sidroe. Sidroe geutanyoe tapoh manusia muta'ammidan, deungon sengaja, dan hana seubab sapeue pih, kon seubab ipoh geutanyoe, kon seubab tapeuseulamat daripada hareuta geutanyoe, kon seubab nyan, tapi seubab yang tidak dibenarkan oleh agama. Hana ipoh geutanyoe, hana ipoh keuluwarga geutanyoe. Teuma meunyoe ka ipoh keuluwarga geutanyoe, jih tapoh balah. Kon poh balah secara sengaja cit, tapi secara qisas. Nyang awai. Ipoh keuluwarga geutanyoe deungon hana sengaja. Deungon hana sengaja. Bila ipoh hana sengaja, kan wajéb bayeue unta, walaupun deungon denda nyang ringan. Ipoh sengaja, wajéb bayeue unta 100 boh unta deungon denda nyang brat. Óh lheueh bayeue nyan, meunyoe peumeu'ah, ka keuh peumeu'ah. Meunyoe han peumeu'ah, qisas. Maté gob, maté geutanyoe. Kon jak poh meunan, ka ipoh peurumoh geutanyoe untuk meupoh jih, kon meunan. Diadili oleh pengadilan awai masa Nabi, masa para sahabat, kemudian dijatuhkan qisas. Poh gob maté, poh jih maté, tapi kon tanyoe poh. Hakim. Nyan poh dibenarkan dalam agama. Nyoe kon poh meunan. Tiep poh gob hana mampu pih. Dendam-dendam secara pribadi, maka sidroe mantong tapoh manusia nyang Islam, dosa saban lagée tapoh seuluruh manusia. Bubena manusia di alam bumoe seakan-akan ka lagée tapoh ureuëng nyan mandum. Nyang ban rayeuk dosa poh manusia. Jadi lé preman bunoe 99 droe kan. Dudoe karena insaf, sadar, jaklah bak sidroe ulama, jak tanyong, "Ya Syekh, lôn dosa bit rayeuk, bit raya. Ibarat gunong nyang cukup manyang, rayeuk that-that ka beuban dosa lôn. Ék na amphon?" Tanyong lé Syekh nyan, "Peue teuma tapeubuet dosa hingga raya that-that?" "Lôn poh manusia 99 droe." Ikheun lé Syekh nyan, "Meunyoe nyan dosa nyang tapeubuet nyan, hana lôn tu'oh pike cara. Hana lôn tu'oh pike cara," kheun ulama nyan. Kemudian dalam até preman nyan, gét-gét tatanyong, sadar teuh lé geutanyoe ingin taneuk taubat. Tatanyong solusi bak gobnyan, hana meu'oh cara peugah. Meunyoe meunan 99 droe nyang ka lôn poh, lôn peugeunap jeuet 100. Tarek peudeueng, poh ulama nyan sidroe teuk hingga geunap 100. Sehingga beurangkat lom tanyong lom bak syekh nyang laén. Trohlah bak ulama nyang laén, syekh nyang laén, maka geujaweueb, "Selama tidak sampai ajal pada kerongkongan, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang." Taubat dengan sebenar-benarnya taubat, maka Allah akan neupeuampon. Hana manusia nyang hana meudosa. Mandum manusia meudosa. Geutanyoe ureuëng awam boleh jadi dosa dengan kelakuan, dengan buet. Pokoknya dengan buet jeuet timoh dosa. Ureuëng nyang além boleh jadi hana geuceumeucue, hana geumeurampok, hana geupoh gob, tapi dosa dengan sebab até. Ureuëng malém, ka hana geuceumeucue jareue. Tapi dosa dengan hati. Ban geukalon na gurée nyang laén manyang, seudeukah le-le, meuseudeukah. Óh lheueh nyan ipeumulia lé manusia, maka timoh sifat iri, meutamah lom dengki, meutamah lom peue ingin menghilangkan nikmat nyang na bak ureuëng laén. Nyang keu sabab nyan dosa. Jadi malah geutanyoe nyang na geubi kadang iéleumé beu lé Allah, leubeh rayeuk bukon beuban dan rintangan. Ya, makanya kembali kepada bunoe, tanyoe nyang tinggai sembahyang, tetap tailah daya, ukeue bék lé tinggai dan taqadha. Ya, jadi ketika tajak u blang, kadang meuhi agak payah bacut bak taseumbahyang, pakon hana seumayang kadang cuda. Wah, hana kutu'oh sagai dah kuija krong nyoe hana that paih lé. Padahai óh watée tajak u blang, tayakin nyang tapakék nyan hana najih. Itu luweue tapakék biasa. Ka keuh luweue. Ka hana wajéb geupakék halkum, halkum na wajéb pakék seumayang? Wajéb? Hah? Hana wajéb. Tanyoe ureuëng inong pakék halkum kon untuk nak na akhlak, nak sempurna, keutamaan, tamah lom beu nyang putéh. Teukeudi tapakék halkum itam? Jeuet cit. Nyang taneuk peugah meunoe, óh watée tajak u blang halkum hana tamé. Peue atra cit nyang na bak badan teuh. Geutanyoe biasa tapakék iluweue, bukon ya longgar lah. Pane mungkin ureuëng inong pakék iluweue. Iluweue nyang longgar ataupun pakék rok, kadang na ija krong tuha-tuha meunan ka. Geuyakin bahwa nyan memang hana meunajih. Pakék bajée, bajée kon bajée-bajée daster jameun nyan pakék laju. Óh lheueh nyan hal bukon jilbab cit ka na, enoh jilbab. Bajée cit bajée panyang tu, nyoe sagai deuh. Nyoe bukon. Nyang jeuet deuh lam seumayang nyan teuh. Jaroe dan muka. Teukeudi geuseumayang deuh jaroe na peupuih? Hana. Muka jeuet deuh, nyang jeuet deuh aki. Jaroe ngon muka hana peue. Beudôh laju piôh siat, itoken cit ka na pulang teuma. Itoken cit ka na nyoe tajak u blang. Ha, beudôh laju siat, tiek laju bukon bijéh-bijéh, ék laju. Hana pat ék kiban cara teungku hana mé musala. Ha, teupat seumayang, boi lé. Tanoh nyan na najih lé? Hana. Malah deungon tanoh geutanyoe tayamum meunoe. Deungon tanoh jeuet geutanyoe balot untuk sebagai penutup aurat bila hana bajée. Maka hana meunajih tanoh. Ka nyang mana? Ék jeuet wateuh dang laju iyue bak u. Kalon laju, hana ék leumo, hana ék kaméng, hana teupeu pih. Dang laju keu kiblat. Deunyoe gob meulohok teuh. Cuma paling tidak kan ya tarah lah bacut. Bék meuhi ulok-ulok na kan. Lheueh tarah memang lagée nyoe sagai kadar untuk sanggup tarah karena teuh kadar treun lom, ha mungkin rayak manoe. Jadi rhah ubé jeuet, kemudian hadap kiblat, seumayang laju. Nyan leubeh le pahala droeneuh seumayang i blang ketimbang ureuëng seumayang di seumeujid. Pakon peubuet ibadah dalam keusempitan leubeh le pahala ketimbang peubuet ibadah dalam keulapangan. Nyan lagée nyoe peubuet ibadah biasa. Ka nyan ka lheueh steady, ka lheueh keunong minyeuk-minyeuk wangi nyan deh. Bu-bu ka lheueh bunoe deh. I rumoh enggak ceueng pruet meuti aduk ada keunoe siat. Insya Allah, boci teungoh dari blang deh, ucok rangkang. Badan lam keadaan kuto, pat na ureuëng? Di. Teukeudi na, nyang keuh pahala jih leubeh rayeuk daripada ureuëng nyang seumayang bunoe di masjid. Nyan bila han mungkin tawoe rumoh. Hana cut watée. Teuma kadang-kadang hai di po blang. Di poh blang keu na cit geuyue piôh poh 4 nyan. Poh 4 kan masa jieb ie. Mana tajieb ie ju meusaboh glah. Kemudian, seumayang ju, meunyoe na sang 4 minét. 4 minét lah paling kurang. Meunan meunyoe ureuëng agam mudah lom. Tanyoe ureuëng agam kan hai bék si liweue beukah kah? Nyan liweue beukah nyan jikah hanjeuet. Ha, pokok jih meuseu beu tamé jakrong, beu tamé bajée nyang meujasa, paling tidak dari rumoh pakék laju liweue blang, tapi bék beukah. Bék beukah. Keunong bajée panah meuntée nyoe ka jeuet kah? Ha, dong laju yue bak u pat-pat na teumpat nyan, tueng ju yue seumayang, sujud laju ateueh tanoh meunan. Nyang penting yakin teuh bahwa teumpat tadong nyan hana meunajih, ka habéh. Ateueh naleueng tahambo ju inan. Ikab ipacat teungku, hai ka taeu bak tadong teupacat. Ha, pokok jih mudah bila geutanyoe tatem tunaikan sembahyang peureulée. Ka. Jadi nyang keu pertama bunoe syarat rukun tayamum pinah jaroe. Nyang keudua niet untuk membolehkan tayamum. Nyang keulhée tipék bak muka. Nyang keupeuet boh bak keudua tangan. Nyang keulima, tertib. Nyang keulima, tertib. Peue tertib? Meunyoe geuyue beuet awai, ka keuh beuet, lheueh nyan niet, lheueh nyan muka, lheueh nyan teupuk lom, lheueh nyan bak jaroe. Nyan meunan tertib. Jadi, bék awai jaroe ngon muka. Wajéb tertib. Muphom? Kira-kira peue teuma hana muphom? Teuma kadang-kadang geutanyoe iman teuh kong watée taduek lagée nyoe. Nyoe meuseuban tadeungoe bék tinggai-tinggai seumayang. Nyang lam até teuh nyoe han lé tinggai seumayang. Pakon? Karena saát nyoe geutanyoe meutamah keuimanan. Makajih ureuëng bila hantom pernah geuduek bak teumpat keubaikan, nyan gobnyan kiban adat keubiasaan. Meunyoe adat keubiasaan memang cit hana galak keupada ibadah, cit han timoh galak keupada ibadah. Tapi bila pernah geuduek bak teumpat keubaikan, paling tidak iman gobnyan sigoe manyang, sigoe reundah, sigoe manyang, sigoe reundah. Nyoe malam nyoe, iék tinggi iman geutanyoe. Pat taturi, óh watée tadeungoe naseuhat, ilok paih bak pikeran. Nyan tanda iman kong. Tanda iman hana kong, duek tapeugah lé naseuhat, ayat ngon hadih mungken takheun, gobnyan buet droe. Nyan gohlom iék tingkat keuimanan. Tapi bila tadeungoe naseuhat meureusap dalam pikeran dan ingin taneuk lakukan, nyan tanda iman tanyoe ka kuat. Teubiet daripada nyoe teuk itreun lom. Pat taturi itreun, óh watée tajak u blang singoh, walaupun tadeungoe bunoe mudah lagoe cara seumayang. Nyan gohlom teuntée tapeubuet singoh. Ya, gohlom teuntée peubuet. Jadi iman geutanyoe akan iék bila sering-sering taduek bak teumpat keubaikan dan akan itreun bila tapeucu'uh keubaikan nyan. Maka bayangkan bila manusia semenjak lahé sampai ka balek hantom pernah geupeuduek tuboh bak teumpat keubaikan, maka nyan han timoh rasa ingin berbuat ibadah. Han timoh. Apalagi geumeungon ngon ureuëng nyang memang jiôh ngon ibadah. Nyan cit hana soe tukang meupeugah pih. Meunyoe tameungon ngon ureuëng nyang memang geutem peubuet ibadah, paling tidak geutanyoe meurasa malée deungon gobnyan, gobnyan meurasa malée ngon geutanyoe. Walaupun memang malée nyoe beukareuna Allah, Tapi kan sebab manusia nyoe na meuseubab ngon manusia nyang laén. Contoh, meuseu lôn ngon Abang I pakat jak keu Mawi meuseu. Yue kudeh, yue bak sawét. Kon nyang meunan? Kemudian kai Bang Leuhu. Padahai cukup mangat keu Mawi deungon gok ikab, itarék gok teuga, ikupi na ikeue, teurukok hana habéh-habéh, teubalot nangka. Tapi kai Bang, nyan kiban peurasaan. Eh, Bang Ih malée keu lôn, ilôn malée keu Bang Ih. Nyoe kon meunan Bang Ih, kiban cara? Nyoe tuwah tamita rangkang lé tian. Keupeue? Hana seumayang. Kon nyang meunan. Tapi bila dua droe nyan mubacut tan teuingat keu seumayang, nyan beuyakin teuh tan keu seumayang. Hana soe peuingat teupeue. Gobnyan tan, hai peue malée, gobnyan pih lagée meuruwa. Geutanyoe pih lagée meuruwa saban dua dah. Beutôi keuneuk malée teuma. Ha. Maka jih peunteng tameungon ngon ureuëng nyang jeuet keu seubab malée geutanyoe bila hana tapeubuet seumayang. Ha. Meunyoe inoe, mungken hana that malée teuh. Maka jih tanda malée nyoe geupeugah na beu iéleumé. Kon nyang meunan? Meuseu, ilôn lôn jak sajan droe, jak u blang, teungoh hu-hu bijéh, nyan kai Bang, nyan teutap peurasaan ilôn. Nyan meuhana lôn peujiôh droe ilée meu-5 minét, walaupun hana seumayang. Beujiôh ilée meu-10 minét, eunteuk riwang lom, oh, nyang ka lheueh seumayang. Padahai bunoe ucong u, di apa u di. Teutap meuri malée teuh. Ha. Peue sabab? Karena bunoe ngon geutanyoe ngon ureuëng nyang boleh jadi jeuet keu kong geutanyoe di bidang ibadah. Maka peunteng tameungon ngon ureuëng nyang lagée nyan. Karena kan singoh geupeugah uroe kiamat, nyang bantu geutanyoe seulaén nabi, seulaén para malaikat, teumasok ureuëng nyang pernah i donya tameuduek sama-sama peubuet ibadah. Jadi, duek sama-sama di bidang ibadah, kon duek bak keudè kupi. Gobnyan Teungku A ngon Teungku B cukup akrab dua. Pat akrab bak main catu. Nyan hai tulông singoh uroe kiamat. Hana geutulông singoh uroe kiamat. Meuseu sidroe ureuëng tamong syeuruga. Ya teutap ngon nyang main catu jameun. Nyan hana turi ureuëng main catu singoh. Soe cit nyang tem tulông geutanyoe sama-sama dalam ibadah. Dan peue ka pasti singoh ureuëng nyang alim tulông geutanyoe? Dan teugantung amal. Gohlom teuntée ureuëng nyang malem nyang peugah nyan amal gobnyan geutueng. Boleh jadi ureuëng nyang deungoe, walau iéleumé geuh hana, tapi ikhlas, nyang keu gobnyan nyang geutueng. Meuseu ilôn lagée nyoe, hai mungken na lah iéleumé ubé dhui po jeuet lôn baca kitab. Peue deungon sabab lôn baca kitab nyoe ka tinggi pahala lôn? Gohlom teuntée. Bila lôn sampai, bila sidroe gurée keutika geusampaikan iéleumé, meurasa bahwa gobnyan leubeh hayeue meuseu, leubeh paih cara peunyampaian, maka timoh sifeuet sombong. Ureuëng nyang deungoe iéleumé geuh hana, meuteupeu dan jeuet geuh, tapi cukup yakin keutika geudeungoe dan meurasa bahwa, "Oh, mai droe meuteupeu dan jeuet." Barô malam nyoe kudeungoe meunoe cara wudhu, meunoe cara tayamum. Tahai gobnyan meuteupeu dan jeuet geuh, tapi keutika geudeungoe meurasa diri droe geuh hina, meurasa diri droe geuh bangai, meuteupeu dan jeuet geuh, justru deungon sabab niet nyan kheueh Allah neupandang deungon pandang kasih sayang. Karena ureuëng nyang meureundah, itulah ureuëng nyang geucinta lé Allah. Ureuëng nyang meurasa diri droe geuh manyang, walau le iéleumé, nyoe hana neupandang lé Allah. Maka sering-seringlah pukon memandang diri geutanyoe reundah dan bék memandang ureuëng laén reundah. Droe teuh pandang reundah, ureuëng laén pandang tinggi, leubeh nilai daripada geutanyoe. Pakon? Karena hana teuntée tanyoe, kadang deungon sabab nyan tamong syeuruga. Meunyoe sifat droe teuh angkuh-angkuh, sombong, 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 padahai ureuëng jih bangai sapeue tan jeuet geuh, tapi meurasa diri droe geuh han jeuet. Deungon sabab nyan tamong syeuruga. Ureuëng nyang além carông, tapi meurasa droe geuh carông. Ureuëng nyang hana além meurasa droe geuh bangai, soe göt? Hah? Padahai kon tapike keu hana peue-peue. Ureuëng malém memang le iéleumé, kon wajar, wajar meurasa droe geuh jeuet, wajar meurasa droe geuh malém. Di ureuëng nyang han jeuet geuteupeue pih, sampai lam pikeran, "Ya Allah, lôn cukôp bangai nyoe, hana lôn teupeue, teupeue tan jeuet ku, hék ku abeueng, teupeue tan teuingat ku." Tapi nyan lam pikeran. Padahai justru peumikiran nyan kheueh karena meurasa diri droe geuh hina, rendah, deungon wab nyan kheueh Allah neupeuamphon desya. Di ureuëng nyang além bunoe jih pun, sabe geurasa diri droe geuh hayeu, sombong, maka Allah hana neupandang deungon pandang rahmat. Jadi nyoe kheueh mungkin beu mantong, karena pun baru teungoh lam rup kah? Brat, brat keureuja. Jadi syarat rukun tayamum yang pertama, memindahkan debu, kemudian niet watée tapinah nyan untuk membolehkan sembahyang fardu. Nyang keulhée, boh abée bak muka. Nyang keupeuet, boh abée bak jaroe ban dua blaih. Nyang keulimong, tertib. Nyan limong boh meunoe? Oh, limong boh. Mudah-mudahan, walaupun beu, geutanyoe ingat-ingat. Nah, mudah-mudahan kadang tameulakée kon bék sakét-sakét kah. Tameulakée bék sakét-sakét, nyan tanyoe meulakée. Tapi bila Allah geuneuk keuheundak sakét, ya sakét. Mudah-mudahan peue nyang ka lheueh sampaikan kiranya na manfaat. Bila na nyang salah, keliru, insya Allah tanyoe perbaiki dan geutanyoe tanyong bak gurée-gurée nyang laén. Wallahu a'lam bishawab. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.